Moja ołma Maryja, łogródek. Wierszyk w języku śląskim czyta Johanka. Miała ołma łogródek. Dziennie tam chodziła. Z wiosny sioła jarzyna, kartofle sadzioła, gnojem polewała, co by fajnie rosło i na zima miała. Miała też tam drzewa, grusze i jabłonie, wyglądały pięknie, na biało-bielone. Kwiatki też tam miała, bo im bardzo przoła. Z rana je plewioła, a z wieczora podloła. Po grządkach tyrała, robiła porządki, co był ogródek był fajny, no bo to jej grządki. Stała też tam ławka, pięknie posztrajchowano, oma na niej siadła, bo była zalotano, a z wieczora gibko do chałupy leciała, bo czekała na nia dziecek cało zgraja. Czekał też jej ołpa, całkiem już wnerwiony, bo nie było wieczerzy ani jego żony. Ołma szybko chleba z tłustym naszmarowała i każdemu do chleba tomata dała. I tak tą tomatą Haja zażegnała.